Нэщӏ цӏыхур щискӏэ къегъэлъагъуэ Алыхь Тэхьэлам зэрыхуэлажьэр, зэрыхуэпщылӏыр, Алыхьым зэрицӏыхур, Алыхьым зэрипщылӏыр. Икӏи а псалъэм зыгуэрхэр щышынэу щытми, пщылӏ псалъэм зыгуэрхэр щышынэми, абы ущӏыщышынэн хуейр цӏыхухэм я зэхуакум и дей а псалъэр къыщагъэсэбэпым и дей, модэ цӏыхур модэ цӏыхум и пщылӏ щыжаӏэм дей, ар екӏуэм, дауикӏи. Ауэ мыуэдэ цӏыхур къэзыгъэщӏам хуолэжьэж, абы и пщылӏщ жыпӏэу щытмэ, абы нэхъыфӏ зыри щымыӏэу ара. Абы нэхъ лъапӏэныгъэ цӏыхуи цӏыхуми бгъэдэмылъыну ара. Аль-Къади Ияд жерикӏи щӏэныгъэлӏышхуэ абы и псалъэ дахэу щыӏэщ ар. Ауэдизу си щхьэр сэзыгъэӏэтари, си акъылри сфӏэкӏуэдыным сынэзыгъэсари, уеблэмэ адэ жыжьэу щыӏэ вагъуэм сылъэӏэса хуэдэу къысщызыгъэхъуари, Я гьибади, жыпӏэу я Алыхь, а псалъэм сызэрыхэбгъэхьаращ, жерикӏи. Я гьибади, жиӏэу щытмэ, уа си пщылӏхэ, жиӏэу зыкъытхуегъазэ Алыхь Тэхьэлам. Абы узэрыхэтыр уэ къыпщыхъужыныр, мис ахэращ. Ауэдэ дыдэуи иужьу къэбгъэкӏуа Мухьэммэд лъапӏэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, и ӏуммэтым щыщ сызэрыпщӏаращ, жери. Мис апхуэдэу дахэу жеӏэ. Аращи, цӏыхур Е и щхьэ хуэпщылӏыжыну, е езым хуэдэ гуэрым хуэпщылӏыну, е шейтӏаным хуэпщылӏыну, е Алыхь Тэхьэлам хуэпщылӏыну. Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Сэ зыми срипщылӏкъым икӏи зыми сыхуэпщылӏынукъым жызыӏэ. Ар хэт зыхуэпщылӏыр? Шейтӏаным хуэпщылӏурэ щхьэзыфӏэфӏыныгъэм, пагэныгъэм ихьу ара. Аращи, цӏыхур нэщӏ щисым и дей а пщылӏыныгъэ жыхуиӏэр, а гьибадэ жыхуаӏэр, ар занщӏэу къыхощ. Умышхэ къыжраӏащи, шхэӏым. Псы уемыфэ къыжраӏащи, псы ефэ. Модрейр умыщӏэ къыжраӏащи, ещӏэ. Пщыхьэщхьэ хъуамэ, иджы ушхэну ухуитщ, жаӏащи, машхэ. Абы къикӏыр сыт? Тэдж жаӏэмэ, тэдж. Тӏыс жаӏэмэ, тӏыс. Мис а дзэм хэтым хуэдэ дыдэура ди ӏуэхур, ара? Сэлэтым дырещхьура? А псалъэхэр тщӏэжрэ дэ хьэмэрэ?